Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Muhammad Irsyam, mahasiswa Institut Agama Islam Negeri IAIN Bone, Fakultas Ekonomi dan Bisnis Islam, Program Studi Ekonomi Syariah, Kelompok 1, Semester 4. Nah, saya sudah berada di tengah-tengah pasar sentral Kabupaten Bone, di mana tempat ini adalah pasar tradisional sebagai pusat perbelanjaan untuk masyarakat Bone. Nah, teman-teman bisa melihat di belakang saya bagaimana aktivitas perekonomian antara penjual dan pembeli. Jungle. Berbicara mengenai perilaku Muslim dalam penetapan harga. Nah, yang kita harus ketahui terlebih dahulu adalah apa itu sebenarnya harga. Nah, harga adalah suatu nilai tukar yang bisa disamakan dengan uang ataupun barang lainnya untuk memperoleh manfaat dari suatu barang ataupun jasa bagi seseorang ataupun kelompok pada waktu tertentu dan tempat tertentu. Nah, istilah harga digunakan untuk memberikan nilai finansial pada suatu produk, barang atau jasa. Kaitannya dengan Islam, bahwa harga tersebut terbentuk secara alami, yakni terbentuk melalui permintaan dan penawaran dalam rangka untuk mewujudkan maslahah.
Jadi, jika penetapan harga dalam Islam berdasarkan dengan sunnatullah atau berjalan secara alami, sesuai dengan kondisi pasar tanpa penentuan dari kekuasaan manusia. Jika hal tersebut yang terjadi, maka penentuan harga yang dapat menimbulkan ketidakseimbangan pada pasar berarti akan menimbulkan kerugian bagi pembeli maupun penjual. Ini adalah suatu kezaliman. Oleh karena itu, harga harus sesuai dengan kekuatan penawaran dan permintaan di pasar. Artinya, harga barang tidak boleh ditetapkan oleh pemerintah karena ketentuan harga tergantung pada interaksi permintaan dan penawaran. Salah satu tokoh ekonomi yaitu Ibnu Taimiyah juga memperkenalkan konsep harga yang adil dalam penetapan harga suatu barang ataupun jasa. Harga yang adil menurut Ibnu Taimiyah adalah nilai harga di mana orang-orang menjual barangnya dan diterima secara umum sebagai hal yang sepadan dengan barang yang dijual ataupun barang-barang yang sejenis lainnya di tempat dan waktu yang berbeda. Ada dua terma yang seringkali ditemukan tentang masalah harga tersebut. Nah, menurut Ibnu Taimiyah, yakni kompensasi yang setara ataupun adil, dan harga yang setara atau adil, kompensasi yang setara dan diukur dan ditaksir dengan hal-hal yang setara, dan itulah esensi dari keadilan. Nah, dari konsep harga adil Ibnu Taimiyah ini adalah yang terjadi di pasar kompetitif. Tidak ada pengaturan yang mengganggu keseimbangan harga kecuali jika terjadi suatu usaha yang mengganggu terjadinya keseimbangan, yaitu kondisi di mana semua faktor produksi digunakan secara optimal dan tidak ada yang mengganggu. Sebab harga pasar kompetitif merupakan kecenderungan yang wajar. Karena itu, Ibnu Taimiyah menentang adanya praktek monopoli terhadap kebutuhan-kebutuhan manusia. Jika ada kelompok manusia melakukan monopoli, maka wajib bagi pemerintah untuk melakukan regulasi ataupun pengaturan terhadap harga. Jadi yang terakhir dari pernyataan tersebut dapat disimpulkan bahwa perilaku Muslim dalam menetapkan harga adalah perilaku pasar, yakni berdasarkan pada permintaan dan penawaran selama tidak terjadi kecurangan dalam rangka untuk mewujudkan maslahah. Pada kondisi seperti ini, seorang Muslim tidak dapat memengaruhi harga karena harga yang terbentuk di pasar benar-benar merupakan hasil tarik-menarik antara permintaan dan penawaran. Harga yang terbentuk melalui pertemuan antara permintaan dan penawaran, yakni jumlah yang diminta sama dengan jumlah yang ditawarkan, selama hal tersebut tidak terjadi kecurangan yang mengandung maslahah ataupun manfaat fisik dan non-fisik, disebut dengan harga keseimbangan Muslim. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. I realize the time that I wasted here. I feel like you can't feel the way I feel. I'll be fucked up if you can't be right here. You can't be right, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in love. For me to trust, and I'm afraid that I'ma fuck it up. Ain't no way that I can leave you stranded, cause you ain't never left me empty-handed. And you know that I can't live without you. So baby stay. I'll be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay, yeah. I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay.
dreamers. We dance through the night, in our bones we can feel it. Aiming for the stars against the sky. When we are together, we are bright. We'll light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure. We feel it in our blood. We'll light up. Eyes open wide and the world is before us. We are the sound of a beautiful chorus, holding to the freedom, you and I. When we are together, we are bright. That I can't go on, not in this way. I'm a dream and die by the light of day. Gonna hold up high the sky and say, only I feel my heart beating. I feel my heart beneath my skin. I feel my heart beating. Oh, you make me feel like I'm alive again. Like I'm alive Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ah, for all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, China Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to Stay up there, stay up So there. rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, no. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong